Wachoni en owuon ema osenyiso kit chia motegno mar telo kapimo gi jotend Kenya moko ma osetelo. RUTO ma oloso kano romo gi jotelo mawuok kata rakanithi. Wachoni okenge mag dongruok ma osegoyo kod kit telo ma osenyiso en ranyisi ni en jatelo mantiere kod oteku kirango kode jotelo moko e historia mar piny Kenya. Osingo chopo kare singo mane omiyo ganda jo Kenya motone yiero gana 2027. Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha? Mimi sio mzee sana. Si mimi ni kijana, mimi naelewa kufanya maneno. Mimi nimesoma ya kutosha. Hatujawahi kuwa na daktari ambaye ni rais wa nchi. Mimi si ndio? Mimi ni mtu naelewa. Mimi nimezaliwa huko mashinani. Sasa shida ya Kenya mimi naelewa. I have the courage of Jomo. I have the understanding of Moi. I have the education of Kibaki, and I have the plan we shared with Uhuru Kenyatta. I have no excuse than to do everything that needs to be done in this nation. There has never been an opportunity for a person with the experience I have, with the education I have, with the knowledge I have in Kenya. Karamgajang ndadake na paga bicha bang asachiel na midhiambo chendo endamany pinyero kamano kuma kete Ramogi TV aneno like